Praise the Lord, Hallelujah, ani Kristo ni takuk tei bukuksong. Pila no ang katang kaplay kay tono hambay maruo, tini ano ojora ka hamno rumani bagay. Tai norok joto naitong nairok no ang hambay faro, kay to norok joto no hamari klay tong tong. Amen. Tini ang kaisa norok no kok share kana muchungo, a kok ke abose. Jisu tamuni chungno sai naka. Jisu sungno tamuni ringai naka. Tamni bagi chung tabuk ringjak borok hunjak. Ani Kristo ni takuk bukurok chung kaitor bai ringjak ka tabuk chung Kristan ni hunjak ka. Tabuk chung a ringjak mani tamo sawi daman. Haike chung a ringjak haike tabuk tongi da tong. Obono kisa dia winana nago. Jodi chung Jisu bai ringjak mani ya gulo. Jisu je samani a kok thai rok jodi chini langmo kurei. Jodi chung omo haike tongi manya hanke. Chung ringjak mani abo maganang ngnai. Aboni bagani Kristo ni takuk bukurok hadi tini chung kok kutu ke Jisu chungno ring mani tamni bagi ring tamo khainani bagi ring abono phaidi kisa diawi na leiwanu. Praise the Lord, Hallelujah. Mark chapter 3 ni 14 oro hai ni sijak tongo haike bo borok chikni rokno chonghor hunai chongkha bo borokno hai hinai shakha ang bai tongna hinai ang norokno chongkha ang norokno pirna bagai rohor wanang pia norok matai hamya rokno rekhlai nani phan manwana. Praise the Lord, Hallelujah. Chung o elambak borimawo knao Jisu bini chonghor rokno chongai nakha chongai namani ya gulo bo borokno hai ni shakha ang norokno ang bai tongnani bagai chongai nakha. Ani Kristo ni takuk tai bukuk rok chung kaitor bai ringjak mani puila chini samung tamong hangake Jisu bai krengai tongnani kaitor ni gana wo khe tongnani bini dagi marokno rakhogai tongnani sal brum brum bini kokno diawi tongnani sakno kathar ke tongnani abo puila chini samung जों साकनो कथार खलाय बिनि दागि मातै तंखांकेसे जों जिसुनि गानावखे तंमानि खलायो आबुनि बागिनो बाइबेल अकबो सैजाक दंगो जिसु हायनि साका जहन चैप्टर 14 नि 15 वो आरो हायनि साका बो नरक आना हामजाके नरक आनि कक्से मा खनानाय सोनि क्रिस्टनि ताकुक बुकुक रक जों जतनो जिसुना हामजागो हायनि बागि जों बाप्तिस्मा याचाका ताबुक जों बन हामजाके बाप्तिस्मा याचाका tabuk chini samung tongo bini kokno khananani bini kokno khanakha hankese chung bini gana oke tongmani khlayo. For example chala sikla ba brisikla hamjak laimawo a hamjak laimawo jodi khoroksa kok chalaya khoroksa thansa ke tongya hanke a hamjak ma bai thango abo hainani Kriston taku bukrok chung bai te Jisu a kacharo chini hamjak laimungni halokno aboni bagi a halogo जों Jisu bai kok chanani nango जों a halogo krak khai tonani bagi Jisu ni gana oke tonani nango amo bahai ke जों sakno kathar khai tongma bai tai Jisu ni dagi makti tongma bai जों bini gana oke tongai mano especially elambak ni kokno pori wi salbrum brum amo hai ke tongkhanga ke जों Jisu ni gana o tongai mano. Praise the Lord. Kroksa charai Bufano hai ni singkap babu kaitor busuk torna anu kisa saiknar di ni saka bufa wana chaka bobo kaito no nugyako haipano poito leganang no bo wansugui tongpru bini bakhaw kaisa wansuk mung phaika bo bin bislano hai ni phunuka babu iyang saka naisigla asaka ota mondo nanu kaneng bo saka asazla I babu nuka plane ni saka plane birkhung ni saka aprubo bini bislano saka o birkung busuk tor babu ni saka apuro bisla hai ni saka babu chikon sa nukna se dai babu chikon sa nukna se dai ne tai next dino bini bislano bo airport talangai bo hai ni saka babu I yang ngasih de amutamo bo saka babu omo plane bo saka wah belai kotor ma ani yak basi subaya bele babu ni bo saka apuru bo hai ni saka babu abono kaitor busuk kotor chikon
sing kebo sawi manya happen sing jepro kaito ni gana o ke tongo jepro sing kaito ni gana o ke phayo abro sing kaito busuk kotor bo tam samung klaiman bo bahai bo busuk phanganang bo busuk kotor apur se sawi mano so ani Kristo ni takuk bukrok tam cerai tam okra tam kecam tam ketal matter le abuse je Jisu ni gana wo tongnai bono poito bo krak ngai je Jisu ni gana wo tongnai bono kaito ni kok bo khnawi tongai manai je Jisu ni gana wo tongnai bo tomong chamung bo kaham ngai te bo Jisu ni mungai saki bo roi manai tabok norok no kaisa kok sungna nai mani ke abuse nungle Jisu bai halok kaham da nungle Jisu ni gana wo da tong nung Jisu ni kok no khnawi da tong salbrum brum nung kaito ni kok thai no porui da tong salbrum brum nung surui da tong kaito ni je samani elamba go akok ro nung rakhoi da tong kisa onsugui ne di Jisu puila bini sagiri rok no haise sao norok angbai tong di tarpore ang norok no kothuma ka hampir nani rohornai norok kothuma ka hampir na thangpuro norok mutai hamia rok no ruklaina ni phanbo mannai misaka ani Kriston taku bukurok sing bufuro healing khaina ni phan mannai bufuro sing kothuma ka hampina ni phan mannai je pruchung kaitor bai gana wo ke tongo afro automatically off phan rok chini langma phainai automatic a Kriston ni taku bukurok abo mobile pai pru charger cable manma haise nung Jisu ni gana wo ke tongkhang kang ke healing power nung mannai counseling ni power nung mannai soitano ruklaina ni power nung mannai Jisu ni gana wa tongkhang kai nung bebak nung mannai aboni bagini Jisu hai ni sao John 8 ni 12 ang no o sungsa ni pohor ani thani phaini borok botai menak mawo himna ni nanglak ani Kristo ni taku bukurok Jisu no o pohor chung bini thanio phaikang ke chung a pohor tongai mannai te chung hamyano hamrui mannai bini mumbai soitano ruklai mannai bini a phanbai abon begani Kristo ni taku bukrok nungle a Jisu ni gana wo da tong nungle a Jisu bai halok kahamda sakno kisa diawi nai di sakno kisa sngai nai di jodi nung tabuk bo Jisu bai haksal jak tabuk bo nung kaitor bai chaljak nganga ke khaki phildi otomong haimena kibidi sumsok ni khaki phili kaitor ni thini nakar ma sanai tini ni simi kathar ka tongna ni bagi khachong di kaitor ni fola norok no chuba chuklai tongthung tai norok ani bagi basur di jeno kaito ni kokthai rokno tebo kaham ki pirimana tei tai o tiripra ha ganangai o Jisu ni kothuma kahamno jaga jaga o thangai pirimana bagai ani bagi bo suriri kaitor norok jotono hamari klai tongthong amen